рублей. Денежный грант вручается образцовому ансамблю национального танца «Звездочка». Дызыщыгуфӏыкӏыу иджыблагъэ хъыбар гуапэ къытӏэрыхьащ. Нартан къуажэ щагъасэ Вагъуэ цӏыкӏу сабий ансамблым и ехъулӏэныгъэхэм къыхэхъуащ. Хореографиемкӏэ къэралым щыӏэ ансамблхэм ебланэу ирагъэкӏуэкӏа Алые парусакӏэ зэджэу Сочи щекӏуэкӏа зэпеуэм а цӏыкӏухэм къыхуагъэфэщащ псори зыщӏэхъуэпс япэ увыпӏэм грант сом 100 000 хъу ахъшэ саугъэтыр щӏыгъуу. Зэпеуэшхуэм къекӏуэлӏа къэфакӏуэ гупхэм къахэжаныкӏыу Вагъуэ цӏыкӏу ансамблыр зыгъэсар Къэбэрдей-Балъкъэрым гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Къурашэ Эдикщ. Дыздэщыӏа конкурсым грантовый конкурс жыхуиӏэу мис ауэдура хореографический. Сэ си сабий згъасэхэр фестиваль сшэ, конкурс, хореографический конкурс къэфакӏуэм теухуауэ мис абыкӏэ сшэуращи, Дагъэмыс, Дагомыс Сочи ара здэсша. Конкурсыр закрытый проект жери мис апхуэдэу йоджэ. Иджы коллективу тӏощӏрэ хырэ щыӏа зэпэ. Тӏощӏрэ хым ди сабийхэр ятекӏуа, сом 100 000 къахьа. Ди гуапэ ди сабийхэр адрей къэфакӏуэ гупхэм зэрытекӏуэр. Къыщагъэлъагъуэ ди хабзэ, ди макъамэ, ди щытыкӏэ, ди гъэсэныгъэ. Нтӏэ, зы гуп сшаура. Вагъуэ цӏыкӏу ансамблым къыщынэмыщӏа нэгъуэщӏ сабий цӏыкӏухэр сиӏэщ. Ахэр группэуэ тӏу зыщхьэщедз. Зыр начальная группа, средняя группа и ансамбль Вагъуэ цӏыкӏу жыхуиӏэращи, иджы япэ дыдэу къэщтахэр, ахэр зы мазэ хъуура. Мыдрей цӏыкӏухэр илъэс, илъэситӏрэ ныкъуэрэ мис апхуэдиз хъу яхэтхэщ. Иджы ди Вагъуэ цӏыкӏу ансамблым и хореографический студие хуэдэу тщӏауэ, абы къыхэжаныкӏ цӏыкӏухэр мыдкӏэ езы ансамблым къыхэзгъэхьэжу мис апхуэдэу щытура. Мис мы махуитӏ-щы ипэкӏэ илъэсибл хъуащ ди къэфакӏуэ гупхэр. Пэжыр бжесӏэнщи, си мызакъуэу мы сабийхэм долажьэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ артист Сэхъу Хьэсэн. Мыдкӏэ Шэрэдж Алий си бэрэбанауэхэм долажьэ. Ахэр дэ псорикӏи Кабардинка ансамблым дыщылажьэу щытар дызэныбжьэгъути, мыра мыуэдэу сабий хьэлэмэт щыӏэщ жысӏэри, ар щыжысӏэм щыгъуэ кхъа фынакӏуи феплъ, пшынауэ къытхухэщӏыкӏым, бэрэбанауэ къытхухэщӏыкӏмэ, си дежкӏэ фыкъыздэӏэпыкъумэ, адэ-анэхэри езы сабийхэри ину берычэт бесын къывжаӏэну фӏэкӏа. Мис апхуэдэу къыщӏэддзэщ абыжми, икӏи къофэхэ, бэрэбани йоуэхэ, пшыни йоуэхэ. Давайте, давайте сразу сменяли позиции. Первая позиция. Два, два. Положись. Так. Адэ-анэхэр къыддэмыӏэпыкъуу щытмэ, ину берычэт бесын яжесӏэну сыхуейщ, дэ зыри дымыхъунуратэм. Ахъшэкӏи, гъуэгупщӏэкӏи, нэгъуэщӏкӏи, псомкӏи ахэр къыддоӏэпыкъу. Мыдкӏэ езы сабийхэм къахь ахъшэр я гъуэгуасэ, фащэ егъэдын сытхэм абыхэм тедгъэкӏуэдэжура, сэ сщӏэрэ, сабийхэр загъэпсэхунуми, нэгъуэщӏынуми тхузэфӏокӏ тӏэкӏу щӏыпӏэхэмкӏэ тшэурэ, сабийхэм я нэгу зедгъэужьыну сытыну, мис абы ахъшэ къэтхь сытхэр, мис апхуэдэу пэжыр бжесӏэнщи, езы адэ-анэхэм комитет хахыжауэ дэнкӏэ ахъшэр дэнкӏэ кӏуэнуми, нэгъуэщӏынуми, дауэ ягъэкӏуэдынуми езыхьэра унафэ зыщӏыр. Фащэ зэмылӏэужьыгъуэу дапщэ фиӏэр? Дэ илъэс къэс музыкальный театрым абы концерт щыдогъэлъагъуэри, ди зы номер фащэхэр зэрахъуэкӏ ауэдэу тхузэфӏокӏ Алыхьым и шыкуркӏи. Фащэр къэбгупсысын хуейщ ар. Абыкӏэ хэт дэӏэпыкъуэгъу? Абыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къысхуэхъур Хьэсэн япэрауэ къысхуохъу. Хьэсэн. Етӏуанэрауэ, фащэ Кабардинкэм я фащэ сыт иду Заирэ жери, ар фащэм ӏейуэ къыддоӏэпыкъу, тхуед, мис мыр мыуэду хъунущ, мыр мыуэду тэмэмщ, мыр сабиймкӏэ мыр нэхъ екӏурабгъущ жиӏэу мис ауэдэ. Ансамблым къекӏуалӏэ сабийхэр псори мы къуажэм щыщ? Нэхъыбапӏэр къуажэм щыщ, мыдрейуэ Урыху къокӏхэ. Нарткъалэ къокӏ, Лашынкъей къокӏ, Шэджэм къокӏ, езы къалэ дыдэхэми къикӏыу. Псоми, псоми, мис мы ди Къэбэрдей сыт хуэдэ къуажэ къикӏми, нэгъуэщӏми, зыми хьэуэ схужеӏым икӏи жесӏэнукъым, ар дэ ди сабий. Абыхэм дыхуейт Хьэсэни сэри, Акӏэли, мис мыдэ дгъэлъагъуэ япэрей Кабардинкэ. Ей-ей жиӏэу жригъэӏэу мис апхуэдэуэ щытам. Мис абы сэ абы срагъэсауэра Хьэсэникӏи хуэмурэ мис лажьэурэ мис апхуэдэу цӏэрыӏуэ хъуа. Мис абы щыгъуэ къыщекӏуэкӏа хабзэр къэфэмкӏэ, макъамэкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ, мис ахэр псори тхъумэну сыхуейт, мис мы сабий дэнкӏэ сыт хуэдэ къуажэ къимыкӏами ди къэфэкӏэр. Къэбэрдейм ди дуней тетыкӏэр яхъумэну. Курыт еджапӏэмрэ мис мы къэфэнымрэ дауэ зэрызэхуэпхар? Сабийм и еджэныр кӏэрыхуу егъэджакӏуэми адэ-анэми фӏэфӏынукъым. Абы теухуауэ лэжьыгъэ ядебгъэкӏуэкӏ. Япэрауэ, зэрысхузэфӏэкӏымкӏэ, мы къуажэм щеджэ сабийхэм я школхэм сыкӏуэурэ зэреджэхэр. Абыхэм сыщӏэлъоплъ. Мазэ, мазитӏ къэс я тхылъ, дневник жыхуаӏэр къезгъэхьурэ я успеваемостым соплъ. Зыгуэркӏэ апхуэмыдэу хъууэ щытмэ, къэфакӏуэр зэран къыпхуохъури, уи еджэным. Абы сэ сыхуейӏыми, унэм щӏэс, еджэ жызори, япэу згъэувыр еджэнура, адэкӏэ уже къэфэныращи, мис ауэдэу дызэхэтурэ зым ӏэпыхур зым къищтэжу. Адыгэ къэфэкӏэм и дахагъым, лъэпкъым иӏэ хъугъуэфӏыгъуэм сабийхэм фӏылъагъуныгъэ зэрыхуаӏэр къызыхэщ къафэ теплъэгъуэхэу ягъэлъэгъуащ Уджпыху, Авар хъыджэбз къафэ, Махуэшхуэ ислъэмей. Къэфэкӏэ хабзэм тету, зэкӏужу, ныбжьыщӏэхэм къафэ теплъэгъуэхэр зэрагъэзэщӏам и мызакъуэу, я зыӏыгъыкӏэр, утыку итыкӏэр, Я щыгъынхэр зэрыдахэм къэпщытакӏуэхэм гу лъамытэу къэнакъым. Текӏуэныгъэр къэфакӏуэ цӏыкӏухэм зыӏэрагъэхьэфын папщӏэ, Ансамблым куэду я дэӏэпыкъуэгъу, я чэнджэщэгъу, къызэрыфэ пшыналъэхэр зи пшынэ ӏэпэм къизгъэкӏ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ артист Сэхъу Хьэсэн къэфакӏуэхэм хуэдэ дыдэу пшынэ еуэным хуигъасэу гуп къызэригъэпэщащ. Сабийуэ иджысту щэрэ щэщӏрэ, щэрэ щэщӏрэ тхур иджысту диӏэщ. Нэхъыщӏэ цӏыкӏу ику ит И мыувыӏэу мис мы конкурсхэм адэкӏэ-мыдэкӏэ къечэкӏхэр щхьэхуэу зыхэдзауэ. Иджысту дыкъыздикӏыжар Сочи конкурсышхуэ екӏуэкӏам тшар плӏыщӏращ, сабий плӏыщӏ. Абы ӏэмал имыӏэу езыхэм ягъэувауэ лъэпкъым къыздикӏам и къафэ къэбгъэлъэгъуэн хуейуи дгъэлъэгъуащ. Иджы тхузэфӏэкӏауэ къысщохъу. Апхуэдизкӏэ жюри щысу концертым еплъхэм, абы коллективу куэд ӏей щыӏащ. Укъыхэгъэщхьэхукӏыу, зы пщӏэрэ зы нэмыс гуэррэ уиӏэу, абы нэмыщӏкӏэ япэ увыпӏэри къуатыжрэ гран-при жыхуэтӏэ Ахъшэри къуату укъаутӏыпщыжыну ар ӏэджэ и уасэщ. Ар дэ ди закъуэ дыгуфӏэу дыщытыфынущ, ауэ ди республикэри къыддэгуфӏэну дыхуейщ, дыкъэзыцӏыхухэрикӏ адэ-анэхэм жыпӏэкӏи уи фӏэщ мыхъуным ещхьу дапщэрэ демыжьамэ, дапщэрэ демыжьамэ, дэ сытым дей япэ увыпӏэращ къэтхьыр. Абы ди сабийхэр есащи, зэзэмызи щытшэкӏэ идогъэувэкӏри яжыдоӏэ. Иджы япэ увыпӏэми фыщымыгугъ, етӏуанэр къэтхьми зыри жытӏынукъым, ещанэр къэтхьми зыри жытӏынукъым жытӏэурэ. Ар зыгуэркӏэ къемыхъулӏэу Зыгуэркӏэ къыдэмыхъулӏэмэ, я жагъуэ мыхъун щхьэкӏэ. Ауэ жюрихэр къеплъу апхуэдиз коллектив щызэхэтым дей, езы цӏыкӏухэр апхуэдизкӏэ зызэхуахьэсыжри утыкум къихьа нэужькӏэ, мис иджысту дыздэщыӏам жаӏащ. Фэ фыгородской къуажэм фыкъыдэкӏауэ фыкъэкӏуар, фэ къэвгъэлъагъуэр зыхуэфащэри къэзыгъэлъэгъуэфын хуейуэ дызэжьар государственный коллективхэращ, мыр дапхуэдэу зэрыфщӏыр жаӏэу ягъэщӏагъуэу. Абыкӏэ фӏыщӏэр зейр Эдикщ. Апхуэдэу имыгъасэу щытатэмэ, апхуэдэу сабийхэм ябгъэдэмыту щытатэмэ, тщӏэри зыри хъуну къыщӏэкӏынтэкъым. Игъащӏэм жаӏэ зэ пфӏэкӏуэда бгъуэтыжынукъым, жери. Дэ иджысту лъэпкъ къафэ дыкъызэрыфэрикӏ, лъэпкъ макъамэ сабийхэм ящӏэрикӏ, ар тфӏэкӏуэда нэужькӏэ ар зэи пхузэгъэпэщыжынукъым. Абы щхьэкӏэ дэ сытым дей ӏэмал димыӏэуэ адыгэ къэфэкӏэр, адыгэ щытыкӏэр, адыгэ зыхуэпэкӏэр, зыхуэпэкӏэми куэд иӏыгъщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы жюри къеплъхэм жаӏэрат. Дэ ди гугъэр сэ мыбы дыдей щекӏуэкӏхэм дей. Дапхуэдэу хэт мыхуэпами, хэт и бгырыпх щӏэмылъми, хэт и пыӏэ щхьэрымыгъми, ди жюрим зыри апхуэдэ жаӏэ. Мобы дыздэщыӏам фи пыӏэ цӏыкӏухэр зэрыфщыгъын хуейм ещхьу, фэ фи лъэпкъым къызэриубыдым ещхьу ящӏэ, псорикӏ ящӏэ. Ящӏэкъым жыпӏэу абы уихьэну, уи напэр зытепхыжынура. Фи бгырыпххэр щӏэкъузауэ, фи хъыджэбз цӏыкӏу стройну, дахэ цӏыкӏуу щыту фыкъызэрыфэр утыкум фыкъихьа нэужькӏэ, дэ фыщытлъэгъуам щыгъуэ апхуэдэу фыдигугъэнтэкъым, жаӏэрт. Утыкум къихьа нэужькӏэ псоми зашэщӏыжри абы сауэду. Хьэсэн, бгъасэ сабий гупым къэфакӏуэм нэмыщӏкӏэ, мис адыгэ пшыналъэм хуевгъасэуи гуп фиӏэщ, пэжу? Нтӏэ, иджы ар дворецышхуэ яӏэу щытатэмэ, мы къуажэ дызыдэтым иджысту Нартаным нэхъыби яхузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынтэкъым. Мис мы дызыщӏэтращ дэ иджысту яӏэр, Алыхьым и шыкуркӏэ дворецри зэфӏэкӏынущ, етӏанэгъэ зэфӏэкӏыну жаӏащи, абы щыгъуэ нэхъыбэжи яӏэнущ. Апхуэдиз иӏэкъым яхузэфӏэкӏым иджысту нобэ Эдик хузэфӏэкӏыр, сэри апхуэдэу сыдоӏэпыкъури, пшынауэу хъыджэбз цӏыкӏу, щӏалэ цӏыкӏуми. зыбгъупщӏ сиӏэщ. Абы нэмыщӏа а цӏыкӏухэри а къэфакӏуэ дыдэм хэтщ. Къэфакӏуэм хэмыту зы хъыджэбз цӏыкӏу, зы щӏалэ цӏыкӏу хэтуращ. Адрейхэр пшынауэри здахьри, къэфакӏуэри здахьри, бэрэбэнауэри здахь. Жыпӏэнураӏэ, иджысту концерт птыну, ттыну едгъажьэу щытмэ, зыри къытхэмыту ди закъуэпцӏий зритель еплъым иджы емызэшу, иджыкӏи тӏэкӏу деплъыжарэт жаӏэу а сыхьэтрэ ныкъуэрэ екӏуэкӏ программэр диӏэщ. Сэ си сабийхэр сытым дей зэзгъасэр ди къэбэрдей къафэжьхэращ. А къэфэкӏэ дыдэри а къэбэрдей къэфэкӏэращ зэрытщӏыр, а пшынэри а къэбэрдей къафэжьхэращ зэзгъауэр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэтхэнэ лъэпкъми езым ейр езым ехъумэж, дэ дыдейр дэ тхъумэжым нэхъ къащтуращ. А къэфэкӏэ дыдэрикӏ зэрыщытын хуейр ахуэдэущ. Адыгейрикӏ, Ингушри, Шэшэнри, Къэрэшейри зэрыжаӏэу. Абыхэм я къафэ махуэ къэс къэбгъэлъагъуэкӏэ, абыхэм я къафэ махуэ къэс уеуэкӏэ, уэ уи лъэпкъыр къыдэкӏуеинуракъым, уэ уи лъэпкъыр ебудыхыжуращи, дэ къалэну зыхуэдгъэувыжар ди лъэпкъ макъамэмрэ ди лъэпкъ къафэмрэ сытым дей утыкум идгъэхьэнуращ. Вагъуэ цӏыкӏу ансамблыр зэкӏужу къызэрыфэм, дахэу пшынэр зэрагъэбзэрабзэм нэмыщӏи, бэрэбан йоуэ. Ахэр зыгъасэр Шэрэдж Алийщ. Уэ-сэ! Уэ-сэ! сарейщ, си цӏэр Асящ. Сабий дапщэ къапшэр? Хъыджэбз цӏыкӏуищ къызошэ. Нэхъыжь цӏыкӏур ансамблым хэтщ, пшынауэщ, къэфакӏуэщ. Мыдрей цӏыкӏухэр хореографическая студия при ансамбле Звездочка диӏэщи, а цӏыкӏухэр абы къыщофэ. Уэ-щэ, уэ хэт къапшэр? Сэ Бжэмбейхьэ сарейщ, си цӏэ Анжелэщ. Си хъыджэбз цӏыкӏур къызошэ, Бжэмбейхьэ Илонэ, илъэситӏ хъуурэ къызэсшэрэ. ӏейуэ дигу ирихьу, тфӏэфӏу дыкъокӏуэ, езы хъыджэбз цӏыкӏуми и фӏэфӏ ӏейуэ. Мы къуажэм фыщыщ ара? Хьэуэ, дэ Нарткъалэ дыкъокӏ, илъэсиплӏ хъуауэ нэхъыжь цӏыкӏур къокӏуэ, нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр илъэситӏ хъуауэ къокӏуэри. Аращ, нэхъыжьыр поездкэ сытхэм докӏуэ, ансамблым хэтщи, игу ирохь, и фӏэфӏищ. Нарткъалэ нэс укъикӏыу, мыр щхьэ къыхэпхауэ мыр къапшэрэ? Тхьэ, Нарткъали дэтым, ауэ мыпхуэдэу профессиональнэу, классикэ, балет хэту, ауэдэ Нарткъалэ и мызакъуэу зыщӏыпӏи щыӏэкъым. Дэнэ яшэрэ фи сабийхэр? Сэ сэ иджыри зыщӏыпӏи кӏуакъым, илъэситӏ хъурат къызэрыкӏуэрэ, зэрыхэтрэ. Ди дей зыщӏыпӏи яшаӏым. Сочи дыщыӏащ, Дагомыс дыщыӏащ, Санкт-Петербург, Москва. Приглашение къытхурагъэхьурэ сабийхэр дошэри, дипломы первой степени, грантовый приз къэдмыхьауэ, япэ увыпӏэ къэдмыхьауэ зыщӏыпӏи дыкъикӏыжкъым. Сабийхэм я гъусэу сыт щыгъуи фыкъокӏуэ, я закъуэу къэвутӏыпщмэ ара? Хьэуэ, я гъусэу дыкъокӏуэ, Кӏуэ, я гъусэу доплъ, дыщӏэсщ. Яхузэфӏэкӏыр, яхузэфӏэмыкӏыр дыхоплъэ. Я гъэсакӏуэхэм арэзы фыкъащӏрэ? Эдик икъукӏэ гъэсакӏуэ къафэм и мызакъуэу гъэсэныгъэм теухуауэ сабийхэм хуигъасэу апхуэдэщ. ӏейуэ дигу ирохь, икъукӏэ сабийхэм и псэемыблэжу къыдолажьэхэ. Сабийхэм теубгъуауэ яхэтщ. Ину берычэт бесын жыдоӏэ. Нтӏэ, Хьэсэни Эдики тхуэарэзыщ, псэемыблэжу къадолажьэ сабийхэм. Сабийхэми фӏы ӏейуэ ялъагъу, сымаджэу зыгуэру узыншагъэкӏэ къэмыкӏуэфу щытми къамыгъанэу къокӏуэри мис мыбдеж щӏэсхэщ, благъэкӏым фӏырыфӏкӏэ. Нтӏэ, адэкӏи хэвмыгъэкӏыжу вгъэкӏуэну фи гугъэщ, ара? Алыхьым жиӏэмэ. Алыхьым жиӏэмэ. Сыт хуэдэ къафэ укъызэрыфэхэр? Аджи, Учбух, Учхэс, национальнэ къафэ. Уэ дэра нэхъ уигу ирихьыр абыхэм? Учбух, абы куэду сыкъэфэрэ. Хэт укъэзышэр? Мамэ. Дахэу къагъафэ, щӏыпӏэхэм уашэ, кубокхэр къуаты. ЮНЕСКО-хэм срагъэплъа, ӏэджэри сыкъэфа, больницэм дей садикым сыкъэфа, открытие сыкъэфэну. Хэт уэ цӏыкӏум уи цӏэр, уи унэцӏэр? Тхьэкъуахъуэ Нэда. Куэд щӏауэ укъакӏуэрэ къэфакӏуэм? Илъэсищ сыкъакӏуэ си гугъэ. Мамэ сыкъешэ. Сыт хуэдэ къафэ укъызэрыфэхэр? Адыгэ къафэ. Уэ усолист? Хэт и гъусэу укъызэрыфэр? Сочи. Уже фащэ сщыгъыу сыкъэфа краснэрэ хужьрэ. Телевизорым дралъэгъуа уже. Ара? Уи фащэхэр ухуэсакъыу зепхьэрэ? Зыщӏыпӏэ дей фӏызодзэри фӏэлъщ. Сыкъэфэну си фӏэфӏщ. Дахэ ӏей сыкъофэ сэ. Ара, уи ныбжьэгъухэр къохъуапсэ? Фащэхэр куэд щӏа узэриӏэрэ, зэрыпхурагъэдрэ? Хьыӏэ, махуищ си гугъэ. А, щӏэрыпсыбзура? Дэнэ уздаша ахэр къэфакӏуэм? Поликлиникэм, садикым дгъэфа, ЮНЕСКО-ми даша. ЮНЕСКО-м фащэ хужь щыгъа, а поликлиникэми фащэ хужь, адрей махуэм красный. Вагъуэ цӏыкӏу ансамблым адэкӏи зиузэщӏыну, дуней псом къыщацӏыхуу цӏэрыӏуэ хъуну ди гуапэщ.